дронашо, я керла герзано, я кхин тоьпашо, цара деш хӀума дац. И йоккха топ дӀакхоьдуьйтуш верг, и оьккхуьйтуш верг, и шен метте йожуьйтуш верг, цунах зе долуьйтуш верг АллахӀ ву. АллахӀ ву. Цу АллахӀа цхьа Ӏакъидат я цхьа тӀаккха ахь тухуш йолу йоккха тоьпо ца до цигахь хӀума. Ца до цигахь. Ца гина хьуна хийла дӀакхоьссина йолу йоккха топ, я жима топ а, и эккха а ца эккхаш. Ца гина хьуна и нийса ца кхеташ. Ца гина хьуна цо зе кӀезиг деш. Ца гина хьуна цо стаг ца вуьйш. Стенах доьзна ду иза? АллахӀех ду и дерриге. АллахӀа яздинчул сов цхьа а хӀума хир дац хьуна. «ولو اجتمعوا على أن يضروك». ХӀара дерриге уммат хьуна и зе дан гӀоьртича, дерриге уммат кара герза а делла, и дерриге умматан хьан сурт гойтуш, хӀара стаг веша тӀекхаьччо аьлла, хӀара дерриге уммат арадаларх, цара дийр ма дац хьуна, валлахӀи, цхьа зе. Цхьа патарма цара хьуна тухур ма бац, АллахӀа хьуна и язбинехь бен. Цо язбинчу патармах хьо кӀелхьарвер ма вац, хӀара дерриге дуьне хьо ларвеш, хьуна хьалхара синош дӀалур ма ду шаьш аьлла, хьуна хьалха уьш хӀиттарх, хьо кӀелхьара а вер ма вац цу патармах, нагахь хьуна кхета и АллахӀа язбина балахь. ХӀара кепара Ӏакъидат юй, кху Ӏакъидат царна кхиийнера пайхамар асхьабаш. Цундела кху Ӏакъидатца арахецабелла болу цара нийсса 300 шо дуй, 300 шо. Цу юкъахьа дуьне кхаа декъах ши дакъа кердерзийнера. Кху дуьнен чухула дӀахецабелла уьш ша кхин юхабахка а ца тигира, аса новкъаца лалеш дӀа а бухкуш, Дербенте кхаччалц, хӀокху агӀор, вукху агӀор, массо а агӀор, хӀинца церан кешнаш а долуш, лаьттах бахара уьш. Кхин юхаберза ца туьгуш. И ю и Ӏакъидат. Цуьнан оьшуш ю и Ӏакъидат. Толам безахь Ӏакъидат ю хьуна, маршо езахь Ӏакъидат ю хьуна, шарӀ дезахь, халифат езахь Ӏакъидат ю хьуна, ирсе дахар дезахь Ӏакъидат, ирсе эхарт дезахь Ӏакъидат, ялсамани езахь Ӏакъидат, Дела реза вар Ӏакъидат. И дерриге Ӏакъидатах доьзна ду. Жоьжахатех кхоьруш валахь, цунах ларвала гӀерташ валахь Ӏакъидат. Ӏакъидат ю уггар хьалхарерг. Вай уггар тесна тӀехьа лаьтташ ерг а, хӀораммо маттехула мохь бетташ, евзаш шена бохуш, евзаш стаг воцуш лаьтташ ерг, тӀе чан йиллина, гезгмаш тӀехьа лаьтташ ерг, и Ӏакъидат ю. И ю вайна йовза езаш ерг цундела. Цунна тӀехь ду вай хьега дезаш долу къа. Цу тӀехь и йовза гӀерташ вай хьоьгуш долу къа цундела, иза ма мотталахь, ахь йойуш йолу хан сахьт, ши сахьт хӀора дийнахь, я ахь доккхуш долу шо, ши шо, ахь цхьа къахьега дина ма мотталахь хьуна. Иза ахь дан дезачух уггаре лахара болу барам бу хьуна. Кхин лахара, кхин цхьа жимма кӀезиг хилийта йиш йоцуш болу лахара болу барам бу хьуна и ахь деш дерг. ХӀунда аьлча вай ма-аллара, аса шайн дозаллица вайна бевзаш болу асхьабийн дозалла вай дийца дуьйзалахь, вайна кхин цхьа масийтта дарс дезар ду. Амма вайна юкъара шен барамехь массарна а девза-кх цхьа шен кепара, шена чул цу асхьабийн дозалла. Оцу дозаллица болу цу асхьабашна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 13 шарахь еккъа йийцинарг яра и Ӏакъида. А хьо дийнахь сахьт, ши сахьт доккхуш, шина шарахь ахь йийцича, я шина шарахь Ӏамийча, ахь къахьде дина ма мотталахь. И ахь дина долу, и хьуна хезаш долу къахьде дуй, иза ахь дан дезачух, вай ма-аллара, уггаре а лахара барам схьалаьцча. Кхин цхьа цуьнггул кӀезиг хилийча ма хьайн хир а доцуш долу, уггар лахара болу барам бу хьуна ахь деш дерг. И Ӏакъидат ярца дайна ду вай дерриге ирс. Кху дуьненахь долу ирс а, АллахӀ ма дойийла вай цу эхартахь долу ирс а. Амма хьал чӀогӀа декъаза ду. Хьал чӀогӀа тиша ду. Цундела хьега дезаш долу къа, ян езаш йолу терго, иза йоккха ю, иза мехалла ю. Цуьнан сагатта хила везаш ву хӀора а, бала кхача везаш ву, хан яйа дезаш ву, къахьега дезаш ву цу тӀехь. И ша хьегна долу къа кхечуьнга дӀакховдо дезаш ву, и шена девзинарг кхечунна довзийта дезаш ву, дӀакхачо дезаш ву, «بلغوا عني ولو آية», цхьа аят мукъана а кхачадан иштта, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш лаьттачу хьадисехь долуш. И ю, и Ӏакъидат вайна йовзаре диллича, йовзуш йоцуш, йовза дезаре диллича, уггар хьалха йовза дезаш йолу Ӏакъидат ю. Цул коьрта, цул мехала кхин цхьа а хӀума, я кхин цхьа а Ӏилма а доцуш ерг ю и Ӏакъидат.